أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. أيها المستمعون الكرام، نحييكم في كل مكان، نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برنامج تفسير القرآن الكريم التي يأتيكم في كل أسبوع من المؤسسة المسمى حركة البحوث الإسلامية والدعوة. واليوم إن شاء الله سنقدم إليكم بالتفسير سورة الصاد. سورة الصاد نزل على النبي صلى الله عليه وسلم في مكة المباركة، وفيها 88 آية. بدون من ستلا تنتوكولا أنين كتنكو نينين من ستلا بلو على سمبوكان فاسن تنكن دي سيطانولا فاكانا دونو نماريو تيما أكانا دونو ننتونيا تيما أبدا. أنين كمان ستلا داني على كيسو على نيمو أساجدين دي ala anabi mo kam men ayatele tombon kake nemuti dafon mumela beye kake kitilati kake letaro futandir lati letaro men letar kotantina ala akola ala walam alquranul karim ti ala na la jon tema ila yawmil qiyamah. momo ndim men fentira anata fati letar kotale babul comme mirza gulam ahmad ya fo nyamen isaje ko to nyamul be sa fanendi to nyamul be si to nya sabatendi ite nafulo jibela ite place o jibe la ite makamol jibe la nin duniya la bumbayo bari si tonya jibe tumol bese kam men ka tonya londi watol bela o kammala me man satalla dani la sin batul mutantal beye ka nyene muti duniya ni lakira me nakaramul kontonna na alfa balu na yamar lalu duwa lalu la moy lal mu mela be me na wulula nyi mal kontonna me duwa kele duniya ni lakira kayro la muslimi wulula mu mela be. Allah tafsiro programo min kanal kan loko lokun kabo movement for islamic research and da'awa jama'a long MIRD ka folem men Allah talibol le alondi masatalla la dunyo kan nin karamol la di maroto Gambia la university to ala nata baraka kiji anata yirwa fo anata sembo no banku mu milakan fo kafo dum nataje ka register masa kunda koto pro nyin kammala ala dokol nyilli kalerte tar laning mansala duwal tema no wa kammala wa tafsiro programo men ka fola department o men marata londo la kiskisiro na la komandiro kana tendali sibito sibiti bi mbe suratul sad la fasaru na tendali masatalla la dimaro kan inshallah subhanahu wa ta'ala. Tafsiro kanal ye kabo Malaysia bango kan Kuala Lumpur sate kono Jamiatu al Islamiyya al Alamiyya International Islamic University ka tammin ning na headquarters la lamen sate kono Gambia bango kan nin Sheikh Fodi Jawla la coordination kono anin Sheikh Isahaka Kurbali la nyaton kayato department la be kafola nyaton kul be kontonna kabo vice president no kafola diamlalu kafola secretary anin kafola dokulal be be kafola alfal be kontonna kafola yamar lalu melialon ko be lorin kafo fe kabirin dam dula pour dino la nyato tala nin londo kuluru la banko molier anin dunia mu mela be kono kontondiro ko la badiunu be ala dani la hansain e sunkaro nyim men kono anemo ana horomo ana barako ana kayro ala sajidi ndel mu mela be kan barasim manta bendi lailatul qadr batuna barajola ani sunkari jama'a kayro anin tankun anin yaruta kono duwal ko lala anin masatalla tento ko lala anin ka kiso dani kilay sallallahu alaihi wasallam ani anabi mo fulul mu mela be sina dun nin soro la fasaro kono soro nyin jita maka bankole kan aya tan saynin say labije anata ka diyamu makan kolu mankutol ani daji kol
meli ya lon koy batandiru mil ka kilala nu sallallahu alaihi wasallam ko min dallabi kafirul fanan be no waka nyamen anata diyamu anabi mo folol la tarikul la membe ko nabillahi daoud be nyamen alayhi salatu wassalam ana dimma suleiman ana ibrahim ana ishaq ana yaqub ana dal kifli ana ayub adiyam tanyil be do man ne la tarikoto pour asike moliye kawandoti ani hakil blanderan bismillah nganna karam fulo man satallatu barakamala arrahmani dunya ni mo mari arrahimi lakira ni mo mari suratu sad falo duratu min jita makka banko kan sode abe letarol kono alquran ayol kono min fasarlal e kam menta men nawle man satallala ya kullu fasarulon bari wonya wonya alquran fasarla balu yela mirol natin je kuma kan na fasarola kuma kan mel nata kuma kan ka ko to fo moli asiata kuma kan tantele abe kuma kan kono dol ko soad nyin akoto bu menti walam ko صد عن الهدى يعني صرف أهل المكة عن الحق والهدى ما كان كولو يبانتم بلوكي كان دولا يبانتم بلوكي تونيالا يا كتا بركة تونيا نورو كادوبن بريمانو دول كو صاد ولمو صادق في قوله تعالى ولم من ستلا أي تونيا فعلا كما كان كنون ولا صدق في قوله تعالى man satalla ay toña fala kuma kan kono sikino ko soad muleti wala ko sadaka allahu bi kalamihi man satalla ay toña fondin ala kuma kan la me yalon ko ayole natandi ala kitabul mumela be kono saganto man ko kacal men yalon ko wolle ayo nyin noma wala harafo nyin noma an sayin mufassirinu dul ko soad akoro sikino ismun min asma'illahi ta'ala askeno man satalla toti kabo ala tolu kono mufassirin ko ton ya mutakalon di kuma kawto men wolam ala taala dam manne kuma kaw nyin ko tolon abe kuma kan kullul kono ko mi hamimul be nyamin alif lam mim be nyamin kaf ha ya ain sad be nyamin nyinnen kuma kawti men lonnal yedul banke je do mandinto jamal melnata wal qur'ani man satalla ko be kala al qur'anola de dhikri même finkontiyoti de dhikri me yalon ko aɓe farin teb finkorola me yalon aɓe farin kawandola ani hakkili bulandirola man satalla ko bal wokomo tuje alladina molmel yalon ko kafaru e kafiriyata kabo makka la kafirolu to ko faru makka fi izzatin eɓe fanto warole kono fi izzatin eɓe kawole kono fi izzatin eɓe warole kono wa shikakin anin sosoro man satallala alquran ayolula wa shikakin anin sosoro ibe opposition yalla wa shikakin ibe rebel yalla ka balang man satallala kuma kawnla man satalla ko kam jollam num ahlakna ngamel halakinu min qablihim jannitel maka kafirul kana num jannin kuris kafirul kana way jollam ngasati fulul ngamel halakinu min qarnin kabasati luto wala mu min al umamil khaliya kabasati fulul tunu fanadaw man satalla ko yellen karo ken itel mo fulol min halakinu bari wala tahina manasin o wato manke kanu watoti walam ko walaysa hina firarun o wato amanke kanu watoti nak amanke wadite me yalon ko mosi kanano kantum wotumo yankan kato ni wato sitele misal kama nu hala mul kabri alabi hakika lut la mul kabri alabi hakika suaib la mul kabri alabi hakika nyil mumela alayhi wassalatu wassalam ala laki sonala nemo bi ala ko magan ko falta al hakilo burinda nyim mol fulul la tariku kambang kabrim ngay halakinu fana daw e kumbota fana daw e lembata fana daw e wurita fana daw e sunuta fana daw e kidiro ke demarola bari wala tahina manasin walam ko walaysa hina firari o watu amanke kano watoti amanke boro watoti masatalla ko wala tahina manasin o watu manke kano watoti de wajibu andun ikawa kuyata jumalla kawa ko yata koreysin kolu munna ñin alquran wala kuwoto munna kilala kilariyamu yala kuwoto munna aka kuma kan mel fayye wajibu ikawa ku yata an jaahum kanto anati tel kan mundirun masalandir la mundirun kilariyamu mundirun kawandir la minhum kaboytel to itel makan koluto wala min nusbihim wa qala al kafiruna kafirun ñilko hada ñimmen jiten walam kilariyamu ñimmen jiten sahirun
korte lalem yinti kadhabun faniya fulalem jamano lam kilala jamanoti sallallahu alaihi wasallam anin jamano benta men korte wolondo be warate num baki al yahudol ye korte o keitanu alondo be fudiri bulu kafiri folol dol fanan ye korte wolondolu ta ila karamol dol bulu wolondol be bulu e ka batuta al kije e ka yawase al kije walakin nan kabiri nyin kilari afana nata akuma kan nyin abe maralo ke kan nyame abe sembo soto kan nyame e ko nyin korte lalem sahirun korte lalem me yalon ko abe badi yale kuntu kan kamol boni la jalam batu kan kadhabun faniya fulalem men abe faniya la kan alala ina ta nyina fo kilaye sallallahu alaihi wasallam ko aja'ala al alihata muna fo be kere kala alol le bang nyin jalan mu mela be ibe be kala le bang ilahan alati wahidan kake ala kilin dammanti abar muhammad ila ku ka ku yatale ite kan jalan anin alul mel be siyarin duniya kono nyamen ikawul be ta yake ala kilinti ay tel man la kono ala kilin wala marta ko be la ya jele ko ala be jele ahan kai bari ya ko ala ko ton be jele memu rububiyya man kuto me ka tola rububiyya ison tawala le comme man satalla atala marta kuluro la dafon la ila dañino nin kolbe bari uluhiyya iman son walla man satalla wahdaniya ka son ka kilimbayande adama iman son wala muk walakin nayna ta faye ko inna hadha nyim min jiten la shay'un fennam nyinte min ujabun kawa kubalam nyinti ajib e ko nyim mukuleti me yalon ko akaw ku yata bake ite ka alolta nyamin ite muhammad kebe ke kilinti iko ode o mukuleti min kawa ku yata wantalaka awlita wantalaka almala'u kafulu wulita walla mu ila ru'asa ila kafulu ila nyaton kulu wulta wantalaka almala'u ila jamal wulita kabo kuris la nyaton kulutu minhum kabo itel kafiri folulto itel kuris la kafirul kon kafoko animshu atel kafirul alsi tentende animshu alsi sabati animshu alsi mutarike alla jalambatola de wasbiru alay sabari fanan ala alihatikum alla ala batu kan walam alkana alla jaran yel tuki mumeke inata delegation lo wuli ndika yayi sate kono kamul kacanyo yandi ka dun kabila nyaton kul kan ke diamundi pour besi ko la dikilala pour si sabati la jaran batu kan e ko inna hadha nyimmen jiten la shay'un fennam me yalon ko yuradun me yalon ko abe burukala le ya jele ko kulam nyinti me yalon ko ate continuer la kulam me yalon ko kilale ya siti afaye bari kulem me yalon ko abe boylale fanan nak kulem men te continuer la walakin nay ko inna hadha nyum fennet me yalon ko la shay'un fennem me yalon ko inna hadha nyum men jiten wala kilala ya moya nyum men aka bankiye la shay'un fennem men yuradun fennem men abe burkalale fennem men be boylale ate continuer la wala ko inna hadha alladhi yaqulu muhammadin sallallahu alaihi wasallam yukawwinu bi ahli al-ardi ma hadha ma sami'na ikum mamoyrike bi hadha nyin kuma kawnula ma sami'na mamoyrike bi hadha nyin kuma kawnula fil millati dinolu la al akhirah min mudin labanti wala mamoyrike nyin kuma kawna nasara la dino la me yalan ko le labantana la imantel kibar nyin kula al yahudu ne nasara al imam fen fonte nyin ko to nyin mukuleti min ade tamala kila la sitiro la nyin dedron sallallahu alaihi wasallam in hada la shay'un yurad kulem min atala tafun da fayye bari kulem men be burkala la ate continue la ma sami'na del mam moyrike bi hada nyin kuma kanula bi hada nyin kuma kanula fil millati al akhirah dina la bangno to de nasaral ni al yahudul min natay mantel kibar nyinna in hada nyin manke fen fenti nyin kilala nyin kilariya nyin manke fen fenti illa ikhtilakun fana min ki kuti min atala ya atafun dia fayye kulem min atala sotna fayye kulem min atala ya kuta yande aya sotna fayye amanke kuti me yalon ka jita kanne awunzila alayhi muna faɓe jilate kan neɓan addicru finkoro addicru kawandu addicru alqur'anu min baynina antel mumela be kono kilariya ñin alitaro ñin akuma kan ɓe jilate dammanne kantel be kono naman kate dammate moɓoga kilariya ñin kala munta iko de bal hum ko hani okumutuje man satalla ko hani bal okumutuje hum itel kafirolu yamira ñamen bala okumutuja taw ñamade hum itel kafirolu fi shakkin eɓe sikole kono min dicri kabonna finkoroto min dicri kabonna qur'anu to min dikiri kabonna kilariya kuma kanto min ka jinde na kilariya mo kan wala min kitabi wa nubuwatu nabiyyi bal wa kumutuje
lamma yazuku aman yankankatole manna ametal male adab na yankankatole walam ko yankankatole man boyi kan wala kan nabi ibn nyin kuma norun fo kay dala wala kan nabi ibn kuma kan fan yende kan balo ko mutuje lamma yazuku adab yankankatole mi ma wala kan nanni man satallako walam ko lam yazuku adabi فمن ذلك يكذبون على رسالتي ولم كو نيان كان كتول ميما ولكن نندي إيغا فنندري كنا كلاري على دي ما ستلاكو أما عندهم منافدون أبيت الفيل بايت الكافرون خزائن رحمة ربك إماري ولا بنتونو فول بيت الفيبان خزائن رحمة ربك إماري ولا بنتون نيمولو فو ولا بنين كافرون بلوبان سامفتو سما جيولو من كجيكان نان anin banko yiridiŋo ana nemolu anin ñewol mel be baal kono ana fi samanti yakol mumela be fo wo sembo be telle bulu baŋ itelle martala baŋ am endahum fo do abe telle fe khazainu rahmati rabbik imari yola nemolu imari yola buntu nemolu al aziz man so men mo sembo tibati al wahhab man so men atele mutubu mutalati man so me yalon ko sembo tiwo be watele bulu andum al wahhab atele mu me ye lon ko ala sembo ñing fembuka abantambil no al aziz sembo ti balam nak al wahhab tubi mutala balam ate man soti nin jon la me lon ko ni e ka tubo say ndate man satallama sembo ti olam wala mo ala sembo ñing aka kafiro yan kankati no la ka halakino de bare al wahhab tubu mutala le fanamu me ye lon ko aka tubo mutaka wala jon bulu mel mu fan saylalti imanke fo wara multi nak man satalla ko am lahum fadu aɓe talilale itel balannalu ñin kafir kafolto mulko samawati sam farawrulo man saya wal ardi anin banko farawrulo man saya fo fana man saya aɓe telle bulu ban itella marra sam fatola duko la anin banko farawrulo la duko la ban man satalla ko wama baynahuma anin men be tema de fo sam fato nin banko farawrulo man saya aɓe telle bulu anin men be sang nin banko tema kabo hayawanatul bahriya wal barriya wal jawiya والسماوية فايت لما تراو دافن بال دافن كفون مملا بلا دا بانكولا فانكاسول جيولا دافن علماء البحرية إكو دافن مل بباكونو أمان دويا دافن سيفا أنواعول من بتالا فو دافن من سياتا مليون كيلنتي دون دو من كيلين دافن مل ببانكو كان أنين دافن مل بالهوال كونو دافن دولول بسبترين الهوال كونو بري man satalla la duñu na la sembo kan anen da fon melbe sam fatolu kono fo ñin da fen ka fu bana nul mumela be itel marta ñin mumela be la ban anen melbe tema ban falyartaku man satalla ko ko si sele ko abdullah ibn abbas ayu ñin fasar ñami ako wolam ko si sele fil asbabi katanin sam fatolu kono fil asbabi katanin sababolu la mel yalo wolle be futande la man satalla la man sakunda kono si tay ko deta ki je ye silare so kan sam fatolu la ñawto falyartaku woto ko si sele fil asbabi ni sababu la mel be selendela kata sam fatu do kata man se yanyin kata ala bulu komi so jarol ka kidul ta nyamin yela man sekundal ku dita ka dundu yakuya ka dinkiral kati ka nyofa kata man sekunda mara sembo kan woto itel fanan falyartaku itel fanan si sele fil asbabi ni sababu la mel be futan la sam fatul kono yeta o sembo mara je woto isi woke man zatalla ko jundun jamal lam nyilti jundun jamal lam nyilti kafol lam ñilte kabo kafir maka kafirul ñilto ma mele alon ko hunalika be maka jeyi maka la kafirul ñilto je mahzumun ibe halakilal de mahzumun ibe bonola mahzumun ibe nola mahzumun ibe malundila kila dulato min al ahzabi kabo kafoluto komin kafu folul halakitan ñamen kila dulal dum kadzabat yafani yandirke no qablahum jannital kana kawmu nuhin nuhala mul fanan ye fanan ndiro kala nu wa adun fanan adun kol fanan wol fanan wala hud la multinu nabillahi hud ala mulu itel fanan fanan ndiro kala nu wa fir'aun annum fir'aun fanan ada fanan ndiro ke nabillahi musa ni nabillahi harun lal nu alayhi musallatu wassalam dul awtad fir'aun me yalon ko atelum pempendir la dun kewti walla atelum sojaro dun kewti walla atelum yangan kado dun kewti wa samuda iko ika fayno dhil awtad kanton aka molle pempen non tamarol santo atele mu foloti maralla folo men yo o ado damre yan kankado to mu fasiri lon nal yole fo dul ko ika kili dhul awtad kanton sojer dunkiol le mati ala sojerol armir i organista isiyata num baki ando ala yan kankado no i jawyata baki ata fir'aun
masatalla ko wa samud anin samudankol fana min wallam nabillahi salihu la molti nu wol fana e fanendiro kela nu wa qawmu lutin anin lut fana la mol wol fana e fanendiro kela nu wa ashabul aika anin aykatinkolu wol fana itel fana e fanendiro kela nu e kon ashabul aika wallam nabillahi shuaib la molti nu alayhi salatu wassalam yani qawmu shuaibun kadhabu shuaiban ashabul aika wallam shuaib la molti min i shuaib fanendi nu masatalla ko ulaika woman kuto mawlu al ahzabu wallem jamaluti jama kafu jumalu kafir kafulu min yalon ko alay be halakin in kullun ñin mumela i manke fenfentinu illa kadhaba rusula fana manke doro si kilariya mul fanandi in kullun al mumela wala mu atal idel kafiri folulu makala kafirulu anin kafiri folulu mel bi tamitanu i mumela i manke fenfentinu wala kullu haula'i kadhabu rusula ñimmu melal be ibele fanendiro ke num kilariya mulla kama kadhabta quraishun ko quraishun ko le fanendiro ke ñamen en kullun ñil imu melabe imu melabe illa kadhaba rusula foy be fanendiro ke don kilariya mulla ibele fanendiro ke don kilariya mulla en kullun ibe man ke fenfenti ibe man fewo fenke illa kadhaba rusula fana man ke don i fanendiro ke kilariya mulla fa haqqa iqab woto ko atonya yati kan na lahido fa haqqa iqab atonya yati kan na jusbo fa haqqa iqab atonya yati kan yangan kato wama yanduru haula'i nyimman kuto molu imantara fenfenne batundin quraish la kafirolo illa soyhatan fana manke wuroti wahidatan membe kala wuri kilinti wuri kilin ibole dam mala moyrin wala mu asrafil be buto fela lum menna malaha amantara wuroye min fawakin nasi yankan kato nyin na wuroto malaha amantaraye min fawakin nasi bayde min fawakin nasi kuntum kuntum iko fawak afasaro fi lugatul arabiyya asikino hikijoti kantum nimmo be hikijla ala hikijo ka kuntum kuntum ne walakin ala ko malaha min fawakin bari niyana tendi alqur'ano kono ala fasaro malaha min fawakin wala ko yankan kato nyin ate kuntula abadan nin wuro nyin keta nak yankan kato min be mala itel kafirulu wo yankan kato te kuntula wo yankan kato nyin ate kuntum kuntum na comme dunia abe nyamen dunia adama dum kuriya ke nyawonya jama jama yankan kato ni ma fa na tara yankan sariyam luwa ma muta luwa ya fa wala sariya ma muta kito ma fa niya soronne fo busarole lata kan wo busaro mi ta nyawonya saja sa kuntum adama dum muslimi ala sari akono nimmo mam futu ay jeno ke ning sedo lota e ka busa busa nyada kemelela ya bay sate kono fajan ni sanji kili isaje wo busaro nyin adimita nyawonya na mam fawo kono isaje ko nim busaro nyin dimu banta abantale abole nyama nim moy sunyaro ke ya muta sari ay safo men ki yewtim mata bulu kuntole baye na bulu kuntuta abantale fana kita ya nyoko bara ko teke abole nyama adama dum na e dolo min sari akono wo busaro sari alon nal man kamben ala iko kila sallallahu alaihi wasallam atatanu aka moya mar do nin moy dolo min sabul dol si la fanul debe dol si samata seunta dol si tamare busuluta ka mari busa ka busa pour alo bara ko nyin kan akana muru kan ko teke walakin sidna ali karramallahu wajha ako ñum busarol bi mbal fa fana man ke dolo min nata ti kando ate yinkarti je yiri karimantara la busaro to dol ka busam busan ne busar nyame yanon ko ya je ko ya duntala le sayin busaro digital le sayin ni ma bala do mandabe falale saji ko sa bula pour akana baro bara kuruna bare duniya yankan kato doron aka ataka kuntule ngaw misalol le di hani criminal bal mele yalan ko ka boy mol kan ke muta jama jama ni jawul muta e ke balaw tirimbali yale ke lipa ka kuriyal ke la bari abuka ke kuti membe continue na fofaw saje ko kule men nin adama dum ñe liparo ke ñawoña ate fawne be batara liparo la labagna saja si daha alla yankan kato ate man taro ñama yankan kato ñing abuka kuntu walakin alquran ko malaha amantara yankan kato ñin ko to min fawakin na se kuntu nim busaro ñing keta ni yankan kato ñing sitema yankan kato ñing abuka kuntum kuntum yankan kato ñing abuka nakasi andum abuka bayi fana ha walakin nako woma yanduru ñimmol buka batundire ke abuka batundire ke haulayi ñing kafirolu illa so hatan fana manke wuroti wahidata wuri kilim meyalon ko malaiko bakila asrafil buto kono mala amantara wuro ñina ko to min fawake men sa bay min fawake men si wuro ñin kuntu andu ning yankan kato ñin fana nata modi tarlaji min si yankan kato ñin kuntu kuntunno wala ka bayindi wa qalu ital balanal ko rabbana mari ajjil lana hawjindir ken tali atariyan tali kaytana na jo na barolu jo wala mun ko sahifatu a'maluna na baro kurunu na bara kitabol ñilla jo a dintel la sain yangan kato boy nintal kan komi doron
القرآن آية كتن ترتنون كافو نعمي كافو ربنا إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة أو ائتنا بعذاب أليم kafo natar nyimmuto nyati mari yang kan kato boy nintal kan sai wala berke sul kupin kan nang ya lon ko masi bo doron anin kunna ko yaman kutu damma wala ki bula nyin kuma jawul fala bari ala la hinulam doron ala ko ntelte yang kan katila andu ite be kono andu te yang kan katila to mumen nan jonken dolbi ala kafaro dani kanne ibe fansay kan ala kan kilala mantul damma le nyin soto kafirol kalu kini bato idan ko kili fankan alamam duniya yila mandi mol be koto ay banku ay duniya be buruka kantum kilala duwala nun sallallahu alaihi wasallam ala kana mantul be buruka sinya kilin ale duwa jabe amale nun wala kana yangan kato kana na ko sifa ko talala bari abgar na ko monto fulu la yangan kato kana nyamin alamam bi tan kan la ala yangan kato la la jusbola kafirol nyile fo rabbana mari ajillana haw jindiri ken taliye ajillana atariyan taliye ketana na jode kettana na barakurun la jo yang kan kato nyin qabila yawmin hisab jannin konti bulung binala anatin nin tel kan sain man satalla ko isber muhammad koni sabari alama famu melakan yaquluna ikamen fayla fan yakumulto anila nyawundirulto anin ila nyawalluto anin ila kuma jawulto anila hadanyir kumulto fasbir sabari te muhammad alama famu melakan yaquluna ikamen fade wudukur andun isi hakilu bulandinak wudukur isi banke okay abdana na anabi mula kuwoto dawuda walla sifan kawandi sifan hakilu bulandi wadhukur hakilu bulandi abdana na jona kuwoto dawuda men kiran nabila dawuti alayhi salatu wassalam dhal aidi sembuti bale mati nu meyalon ko alay sembudi ala bake nu ala bato kan innahu ata dawuda awabun fansayla bale mati man satalla kan awabun fansayla man satalla kan inna antolde sakharna ntalle kulur kay sakharna ntalle kayandirke ata dawuda yi aljibala konkolula ma'ahu ata dawuda fi yusabbihna ika finkoroke ata dawuda fi bil ashiya wularulla wal israki an waliha nabi abdullah ibn abbas radiyallahu ta'ala anhu ako nga alquran karane fo nga futandi bari nyin asrak nena malon ko no waliha farano alquran ko non ako nena malon ko munem asra ko to tenum fo kabrin yam fatandi nun kilama sallallahu alaihi wasallam ko kabri ya samba ummu haniya nun radiyallahu ta'ala anha abe diamu kay nun kila sallallahu alaihi wasallam la waliha salo ke nyala kabrin abatan nun kele dulato ako to molem ina tani alquran ayo karang ata abdullah ibn abbas ye ka daud la kibaru faye ka foko kabrin man satallako inna sakharna aljibala ma'ahu yusabbihna bil ashi wal israq ako nak jere hakilu nata bula israq fasaru la kalon ko yara fan wulam nun wali hasaloti walakin man satallako dalle kongol kayandi ata dawudai yusabbihna ka finkoroke yusabbihna ka alatu senandi ata dawuda fe bil ashi wala rulla wal israq an wali hawatulade wat tayra an kunul mumila mahsuratan ikafata nyoma de kunol be ka kafu nyoma ni be tila yi dawud kuma kan moy konkol ka ta dawud jinkan kullun kunol nyin mumela be lahu ata dawuda ye awabun ibe mo wanu malallati awabun ibe son tamale awabun ibe yakate ata dawud la alabatula le wasadadna nata semmentu yaroke mulkahu ala man sayala ata dawud la man sayala wasadadna nga semmentu yaroke mulkahu ata dawud la man sayala wa atainahu ngadiri ka ata dawud la al hikmata fahamola al hikmata fahamola nin anabi moyala anin londo anin fahamo min ngadi ala wa fasl al kitab anin kuma kan senona wala kito be metelendin e ko fasl al kitab wala mu kito me yalon ko abitelendin fasl al kitab wala mu kito me yalon ko abitelendin bake ala kuma kan ala ya manta bende ala kumul katembe ala ya manta bende ala kuma kan ka koy ala ya manta bendi ala kuma kan ka tiling ala kito to wa fasla anin bonyoto al khitab kama kuma kanto wa fasla anin tembewoto wa fasla anin telewto al khitab nin kuma kanto wala mu ala kitol katelim baake e kabete baake farande masatallako wa hal ataka muna fanati kanne bang muhammad fanati kanne bang ite muhammad nabaul khasmi sonkala fulula ko kibaroto idtumala menna tasawwaru isawunta tasawwaru ichurumpenta al mihrabo kono tumo menna mo fulanyin isawunta nun mihrabo ni ko wulun dawud ya soronne bari tel sawunta nin sandolela inata churumbe kan ne mihrabo kono ala batu dulato
id dakhalu alayhi tumo men nay curum penta daoud kam id tumala men dakhalu alayhi idunta dakhalu idunta ala dawuda kan inata ni santole lay curum penta kan nanu walakin nako itasawwaru almihrab tumo men nay sawnta nu curum penta ay sawnta nu mihrabu kono id tumala men dakhalu idunta ala dawuda kan fa fazzi'a asilanta minhum kaboytel to de kantu inata kan nyamen ne lanu ayala bundal soron bari icurum penta kan ni santuma fawna la waya silandi baken nak qalu ikay ko ita dawud la takhaf khana sila khasman tel muson kanyo fololoti ndel wali wala dun tante mal baga kilin boyta ba'duna kilin boyta ndel kono ala ba'din kilin kan wala do boyta baga ba'duna do boyta ala ba'din do kan fahkum wote dawud kite oke baynana ndel foloti ma bil haqqi nin to nya kite wala tushtit bardun kana nakaroke de wala tushtit kana la kilin kan wala tushtit kana jinki kite nyinto wahdina isin kandandi te dawuda ila sawa isirati kata silu kam membe tebendinde silu kam membe benne kuma lal kilin nata diamu dawudi akay ko inna hadha nyim men jita nayin kafnyo akhi mbadi onam lahu abate tis'un sajiolu tis'un kononto wo tis'una anin tan kononto wala tan kononto nin kononto inna hadha nyim men jita akhi mbadi onam lahu abate tis'un wa tis'una tan kononto nin kononto na ajitan sajiolu saji tan kononto nin kononto wala baye ha lahu abaye tis'un wa tis'una na aja saji tan kononto anin kononto fasar la dul ko wala mu musu tan kononto nin kononto ti waliya abente na ajatun saji o saji kilin wahidatun mem saji kilin dam mante dul ko ate musu kilin dam manne babulu kuma kan nyim fasar la wali taji faqala anata fonne nyeko ak filniha ila nyin saji aka fundintema aka fundin na saji tan kononto ma wala londi yala wala karafamma wala nyin dintela yalon adama dum nin na hadumeta abe siara bulu nyamen aka lafi ay siya wala nyama fana isaje ko mon la kilon ataka nyalo wala kan wakatara jama baba bulu de bari mon lo kilon men bi bulu aka kata bake kaw fana tay bulu kala fata kan nyin kuma la yole fajan ako fakala ako nyeko ak filniha ita nyim fana dinna wala ma atiniha ita nyim fana dinna ngala fanta kan wa azzani ana tanno fil khitabi kuma kan kono wa azzani ana tanno anati kutunna fil khitabi diyamo kono walam aghlabani fil kalam atale kutunna diyamo kono kebrin ayu banki nak daud na takitoti qala ako laqad zalamaka ayto nyele bi su'ali najatika ala kanindiro la ila wasajiola kafa ko ha bi akhzi najatika pour kila sadio nyinka taybulu kala fatata kande daud ko ay tonyir bala kila wala gana gaye ko laqad zalamaka ay tonyele bi su'ali najatika nin kanindiro la ila wasajiola ila ni'ajihi ka kafundi atala sajiol ma wa inna kathiran an jamaba min al khulata'i kabutirulto min al khulata'i kabutanyoluto min al khulata'i kabu kafunyoluto min al khulata'i kabu denyoluto min al khulata'i kabu badiunuto min al khulata'i kabu kukenyoluto la yabgi ikatonyroke ba'duhum idolu ala ba'din dolula illa alladhina fana man kembul milyalonko amanu itamonita wa amilu ibarata as-solihati baranyimalla wa qalilun andu adoyata ma hum mem milio mankudu sifal so de adoyata mul kono baake o banna dawuda anu dawude nyini jigi ko walla dol safo wa qalilun adoyata ma hum membe mo kindul lakafol fe o danna dawud nata nyina mira dawud nata je ko annama fatannahu ko ngajira bile ate dawuda fastaghfara rabbahu anata kafaru dani amari bulu wa kharra raki'an anata boyi ne sujudo kono wa anata fan say masa tallama nyin ayo abdullah ibn abbas ako kila sallallahu alaihi wasallam ako badiwni atel ngal jenak alka sujudo ke nyin dinkirato ako bari nyin sujudo men biye daoud la tubo sujudo lem annun tella mantul tella sujudu shukru lem tella ala tento sujudo lem ko amantara ayol kono mi alan ko alquranu la sujud ayol la muyti ate mu sujudu shukru lati ala tento sujudu lam kila sallallahu alaihi wasallam ya fole nyama ko anatan sunan abu daud ko non nyamen kabrin nyin kuma kan nata tarikulon nal diamata nyin mo fulol milialo inata nu
daoud kan dol ko malaika fulal lammeli kala molula inata kan pour ka jarabi doron ka jibe abe kite o fabe kara kidila kite kono le ay kite o nyin sapin kan aya temolu tema aya tara mandula kuma kan lamoy walakin nan kila sallallahu alaihi wasallam atarta nun aka molu yamari ni nata kan kite o la ka fo yeko ndele mo alala jongda malati oto ko atel mo fulo melu kuma ta na tara ngato nyaadi menna inewna diya ila kumul ila diamu no wala akinandi ngato nyaadi la oto ko salo ngadi mbada mali dila annu nabilla Isa alayhi salatu wassalam afana tatano ka kidala multi mawla nyama ndilla bi jamano lam damma moliye alala sariya nyin ya kafundi nyoma ya fayi kongol komoto ya fay sundu kunuto inata kafirul la luwal ani la mirati nyaarunta ya ke la kiti bun kono ika kita la alala jontema wo kiti o fanan kono nak nyindo ka loyaleta nyindo fana e loyata wo loyale nyose ya diamo ke jumale nen koyta kende jumale sa katano kende jumale londo warata diamo kono isi nyindo boyndi no ne nyim boyndi dono cojo si kuma kiti bun kono isa fa nyindo le to nyaso do masibolem muslimolu na tara allah ta'ala la anin kunti buluna allah ta ko man satallala kito damma wala mutonya kito ti wato sitale ala nyin kiti jawolu kafirul la nyin kiti kitabul ali kafundi nyoma ali jenkendi karala ali alqur'anu lunduna tendi alnin qadili diamu alnin lonale diamu alnin sari alonale diamu di sari akitol bondal ye nyoto yal karandila alka kito ti ni ala la kito la wakamma nal bo kito fana teyla fo balen sonko le dunta mol tema bang fo fudu sonko le dunde tema bang fo nafulo sonko le dunde tema bang fo accident le dunde tema bang fo suñaro le dunde tema bang alsa kito ke comme sa tallaye aliyamar alsa kito ke nyamen alsa tonya kiskis alkana new kiskis kantung jannak nyin kuma lado ayola fo dawudiye ayola fo dawudiye ako nabadi manyinde atale kuma kan ay diamo ay no diamo la baki ay no diamo la wakam mala ay kutunna nak kuma kan kono kabara yo fo daoud na kitewte bari wonya wonyanding ay mem fo badi mani wala mun ko ay to nyele to momen ay nyindo ay fenkani bulu amanya men kanane bulu daoud alayhi salatu wassalam ay ne banke ala monyi nyimmo karandiro le ti mantoliye pour mustimo kana kidi kitiyo kanabe kitiyo tela akana kuma kanta ka kiti mo fula tema melalo sonkole be tema amando taala moy folo kuma kan mel nata nyin kono tarik lo nale mel foje jama israilin kodu al yahudu la bankero la mukammala na tafsir karamoli yamarun mel dj ibn kathir kono anin tafsir la ba fololu iko wolem talibol atanyinyala ika al yahudu nyilla kacal bankeo nyinna tande kanton khata al mistekolu ani yela mandirol be la tade ko nyin kono le o kama ale anatinde nyamen karandirolem doron mantoliye pour ni be kito tela mo fula tema e kana do la moy dron e kidi e kito tema daoud ala kito nyin kono ya kay jarabo dam malati bari anata la boydaje anata fansay man satallama ko mo manya na kito tela mo fula tema ya tara yedo dam malata la moy mando tala moy folo nyindo ya la kuma kan banke le dron daoud kay ko it ayito nyele ama wudu tala moy folo wala kan nyin kay nun ko yani ako قال أكفلنيها وأزني في الخطاب فقال أكفلنيها وأزني في الكتاب كما لا يمين فداودي ولم كو أين أياك نمبل كيلو من بلغو لا تاكن أنو أنا تنو ديامو كنو باكي أنا تنو ديامو كنو كبرا يفدرون داودي كيتو تيكو أيتو نيلي على كنندرو نينا iko memmo karandiro ti jedro wala mo kana kiti oti atray man du fana ta moy andu niebe tala moy sake hakilola kando askeno men nak mo la kunta askeno wala be fani hakan wa kamala kitilal hakib tubale badulu kila sallallahu alaihi wasallam tatanu ka fako man ju ila qadiyan fakad dhubiha bi ghayri sikinin momon ndi yake kitilati ya kannatele ayatray man imam muruta kantun kitio atamandiya kitilal se hakilotu ise tonya ise kitinin tonya la man satallako fagafarna lahu dhalik makafaroke ata daudi yokoto wa inna lahu andu abeta daudi endana antal fe la zulfa sutiyala nder man satallala man sakundato wa husna ma'abin ani murudula nyima wala arjanoti ya daudu ayta dauda inna ja'alnaka antalleke khalifatan khalifoti khalifatan nyaton koti khalifatan alfati khalifatan marallati fil ardi banko kande
hoto koyta dawuda fa hakum kiiti bayna nasi molutema bel hakki nin telewna de bel hakki nin to ñaala bel hakki nin to ñaala de wala tattabi il hawa bari kana bula nidiyanoma kiitilalu alkana bula motol noma kiitilalu alkana bula makamo anin darajo anin badiya kensan noma kiitilalu alkana faniyanoma alkana bula nidiyanoma wala tattabi il hawa kana bula nidiyanoma de ita dawud kantum ni nidiyanoma fa yudillaka abi filindila an sabilillah man satalla silula le andung man satalla ko innal ladina mul milyalun yadilluna e ka fili an sabilillahi man satalla silula ila kite watola ka taw ka duniya tombon ka bulani diya ken sawnoma man satalla ko lahum abe woli adhabun yankan kadu shadidum membe ko larim baake bima ko sabo kamma nasu inyata yawmal hisabi kunti buluna jonyima sallallahu alaihi wasallam atarran wa ka foko al muksituna على منابر من نور أن يمين الرحمن وكلتا يديه يمين الذين الذين يكستون في أهليهم وما ولوا جوني ماكو صلى الله عليه وسلم مون ملك كيتوتي مون ملك تلين نينكوتو ميالونكو علي كرفا كيتولا ولا إلى مرال مول تيما ولا إلى دمبايالو تيما أكو ولده إبتر لما أنسى تلا لا ريسو يبلبا كارولا andun ni nuru damma ibe tara yinkala wala kono ako nimmol be kitela se kitote ni telona ako andu mario ala bulufulul mumera be mo bulbalati o fasaro nak kila sallallahu alaihi wasallam atala ya long ay muningani ni mo fasaro la askeno kantum bulba fi samante ya labije o askeno ko man satalla la reso karafulul be fi samante ya labije walakin nako wakilta yadayhi yaminun bara même fana kolam al muksituna ala manabiri nurin على منابر من نور عن يمين الرحمن وكلتا يديه يمين الذين يكستون في أهلهم وما ولوا نين حديث صحيحون ما يعلم كنا سنن كتاب الكون كبرم ما ست الله داود يامن ينهن ساي أنا تافقه وما خلقنا السماء من سنفتول دا فند سنفتول نك ميدا والأرض أن بانكو وما بينهما أن من بسان بانكو تيما man samfatul nim banko da anin men be tema batila kense yakan batilan kense yakan walam samfatul nim banko fatawul nil meda na akake tulun kensan kan kake feya kensan kan kake ku kensan kan di masatalla ko madawo kan wama khalaqna sama man samfatul da fen kan wala danim banko wama bainahuma anin men be sawni banko tema batilan kake tulun kenson kande batilan kake feya kenson kande adama dun meliyalan yomira man satalla ko dhalika min jiten dhannu alladhina umum lil amiruti min kafaru ikafiriyata fawailun yankan kato fawailun bono lil ladhina abe moli meliyalan ko kafaru ikafiriyata minan nar dimba kono muslimo isi hakilotu nyum ko makanto ndal yamira nak alay mulde da tulun kenson kamma walakin mulbe competition tulun ronto ko kunni meyalon ko ala sokolem anin seytani kafolem muslimul ka wala kidimandi bi ko kunni men ala batolem anin dinoni sobe yalam isaji bese ita danna ke nyakasi ita fasa la bari bele kata media kono ka kiloke ndella banko kam masiba kilim mekiring na media journalisol al nyantale abula mel ala yal harje na fulu do mandina ala yal fasun tele bon redi bon lo ali daha ka mol ko mandina banta mel man fenne faham ala la dino to mel man fenne faham hadama ya to mel man fenne faham tariko to anin ado to anin ila bonsuni man tus la faham akoto bari drong itata angale karam munne to ye kafiru la mira tolle ndo man nin karam ikana wolle sindiri di bunto anin tele bunto ike nyinin ka banko la tamandi nyala ike nyinin ka muslimiyala kitol ke nyalla ike nyinin ka muslimol nin kristiyanolu temola ika je ka dimbal mala dron ni e dayile dimba da mala ka fintije anin faniya ken son dron ika kamfa nyindi no la nyaaro taala masi baba amam membe tele jibe kan kibaro to ngafon ninke ka folje ini bare musol men hani ke muray ta kala ibe siring isi sol musu mendon ite muslime muso ibe siring yesi so be bondi banta ikun hani kala ita muralala ega kafiru lañi tegolu ta yamini mini kuna damma dron ye nyaada pentour kulu tije bunya tije horomo tije yeta si muslimo la tele bunto ini muslime fondinke wolu alko alla mirol albaw le dikam ikon na banko la man sakunda e fonyondi una di muslime muso la police ji juna do ko la ila sunkaro wato la e bari way muslimol kam fandi baake way muslimol kam fandi baake iko womu cristiano la hako naka soleti womu cristiano la hako naka soleti
kabirin muslimi maralla ko al muslimu bla ka jijuna ikatayla sunteranu dokundino ani kede sunkaro alabato nyasoto no woku yata muslimu nyile bake Allah nafiki ya dandula taala muslimo me yalon ko ite fembuke kamfa fok wokundi me yalon ko wala mu muslimi ala maslahati wala mu muslimi ala nyatotati wala mu muslimu la dahati wala mu muslimi ya fasarante ha ake kam fandi bake comme sécularisme la sonko na tan wati nyamenna muslimi kebal ka microphone ta yelo mul be tema ya fako ndella masakunda la palasol do nyanta jamon boylale nyanta jamon bondila jele ha jamon ma nyana tarla muslimun la dinkiralto atere mu muslimi sifat leti ha alla ko kaw ko wartale ha alla ko kaw ko warta bake ha tele buntiolu ani redi buntiolu al nyanta nyin ko jibelale nalbe mol kumandila ina kacala banko moliye mo jamal le kala moy andu ibe mo jamal le filni kam mel man faamoke ikasiga kafiru la tiyori mira kensa on dama fa daw ha kafiru la tiyori men itelma ima bulna se on fam folo mel ye mamol ni mamol joyandi Leopold Belgium la maralla a dunta Congo bango kan mo million tan tare colonial ko ayole faji kamol bulol ni siwon kuntu doron ke fa kantu e balanta kaka e jonati doron kene bato adiata tere ay banko diamondol ana luluwolu ana sanol na fon be sunya bitilo le doron Belgium la maralla ka safiro ke letaro la Congo ko li ka fo ha sondale alla mo million tan ne ngol le fanu woju okun jole woju sidiminna mune be o bondila konko mola ani africanol français le mon mil fa Sénégal du ani british le gambianol mil fay fankasol kono ke frel di ñol lay ke do mo dorom ani south africanol appetite la apatay la wato la ye mo wuli keme ya tolu mil fa ani ye mil soron kense ya kandu ani français li algérianol mil fa kene bato doron kamol bunki do la ke frel fay birjol santo doron and wala mo le taritel fasa ke le dollar no kabrin hitler na la mol dunte la bankol kay bi tumbu ngandoro africa no le tari fasa bari wo mol meli africa burka ka nafulo be sunya ka dinkendo be fa wo mol me ye fa wala mumuri on be sirim bi ko itel kunin tale e ka wo kafirol defend wrong e ka wol defend wrong anyo gon kunin baliya anyo gon kun soron anyo gon jahiliya ni man soro tari ko kono anyo gon fantu jawya man soto ha ijawbal ikawalla defend ala la dino kan alta ala dino karanna ala dino ke aljawbati muslimi ani nim moli fo doron al se kamfa ha musul almalla fi woli mura almalla fi ala ka batu banko kan ala banko menda ayal baluni je ala fonyo alke ni jiala ala sirifanol alke city ala nyewol alke muta bakono malaikol bugal kanin namolla ala banko kan alkalla motol borni je o motol fanan abibo tate ala la nemol le kono o ma amilatum aydihim وما عملت أيديهم فلا يذكرون ها بري البكوكي المنسونك على تنتو أبدا ها اليال فانكي بلنا بالوتي نيم من ستلا الدينولا ها المرو على كان اليال فانكي اكتيفيسو تنتل بيلا لون البي بيزنس ولا لا درون واي ني موجولا يالتي ها يفان سندي كي لا دينو مول نين ايكا بانكو الفال نين كبلا بانكو الفال بيلا انم بانكو دينا بون لا ها كبليلا درون انين كمسلمي دويان دي مول نياكو درون ka kafiru la theory promote ni na ka ko do man ndi la ka visual di alla ikal promote ko atel mo human right activist leti alla criminal ya nani utala alla jahiliya anemi so warata baake de ani ko ya warata baake to momen na al mufasun jawleti al bal fam kele kan dron pour que to kafiru la joya kono alama alayna banko so fahamola anin tenkun anin nyaato tala anin ko niwna kabo kafiru la joya julo kono fonsi nya yele ngana muslimi adino bayni sai mbeyen ko di kafir yala man satalla anyine fo daoud ye nyinne mala yamaru te daoud ye anata ya amaru di man tolla ise tiling ni be kito kela e kana bala nidiya no manidiya aka mul filindi la ando ko mul mel filte ala la silule kan kato be ila nyino konti bolum sabo kamma man satalla ko am naj'alu alladhina fodum be mul kila mel yalan ko amanu to mandita wa amilu salihati ibarata baraka ndulula kal mufsidina comme tiñar lalu fil ardi banko kan wala mo mon be tiñarol ke kan banko kan teni mo kendul kanyandila no am naj'alul muttaqina fodum be mol kila mi yalon ko selanta alala kal fujari comme mo kurun bal banko kan ite kanyana no banko kan iman kilin abadan njawol nin tirol de kanyandila kitabun masatalla ko nyin kitabu anzalnahu ndalla ya jindi
ilayka ite kilakan sallallahu alaihi wasallam anzalnahu talla jindi ite kilakan mubarakun anadaka kitab barakarin bati mubarakun barako bije mubarakun kayro bije mubarakun fi samante ya bije mubarakun nemo bije anin kayro me madandula sudo liyadabbaru ayatihi pour mol se hakilo borindi pour se kawandi liyadabbaru ayatihi pour se hakilo borindi e ayol nyilkan pour se kawandi ayol nyilkan pour se mira ayol nyilla waliyatadhakkara anin mol se kawandi mel yalon ko ulul albab wallem hakil malti ulul albab wallem hakil kesa dun kewluti wa habna ndalle diri ke fana li daud la sulaiman la ni'mal abdu a jong nemata innahu andon ate sulaimana awabun fan sayla balam kata man satalla kan editu malamen orida alayhi yelankene mandirikate sulaimani walam ko ye ma kan kaye ye nyarandirole ke suulula ka suul nyil ke itulundi ate suleiman nyala suul nyil ko mujahid ya fo nyamen ikab loy sin sabole kan ke sinkin wulindi ye nyaro soto bakanu andum filarol dolnata fammel ko ye dampan sutula num kando aisha radiyallahu anha kabirin jonyima ba futula num ummul mu'minin na kendo aisha radiyallahu anha kabirin jonyima ba futula aya futula dindi yala kono otumo ko dindi yama banto bake fan na dindin tulun dan jorandol be bulle num ko lunkelen jonyima yala dindin tulun dan je ye suwo men da pour da dampan bala ako jumale tam nyinte aisha kon tele tam jonyima kay ko nyindu mo muneti akay ko nyimu soleti jonyima kay ko bari te suwoje mun tole dampan bala aisha kay ko fayta dum iman alquran ayo karan tumo menna man satallaɓe diyam kan nabillahi suleiman la koto ako id urida alayhi bil ashiyi assafinatul jihad eko kabirin aisha radiallahu anha ay ñim fo joñima e joñima nata muyi faño fintira kanton aba tandi kan diyamole kono doron aba kaccaño yakanne doron aba asanaw yakanne doron wo kamma suleiman ñing eko suwolu alayolle diyala no tumola suwol mel yalon ko suñima ballem subarewol lam suwol ñeli inate do kundi suleiman ñala ke ñarandi ke borinda ñala wonata kendande suleiman tilo boytama am añinata ala to fenkona suwol ñilla jiberu diya kamma dolu ko lansar salo ñin sawnta kunna fotilo boyta kabiro keta suleiman nata bulo mosi suwol ñilla ka fan say masatallama dolu ko anata suwol ñil kanna tele mufassirinol walita fo suwol ñil ay kanna tele fo suwol ñil dum aya bulu damale mosila abe mol ko mufassirinol kono mel ko suwol ñil iman kanna te ولم نبي ولم عبد الله ابن عباس أن ابن جرير يتل ببلانال كنا ملك سول نيل إيمان كنتي كسول نيل سليمان كنتو إيمان سول من كوكالا إكو سول نيل سليمان لا مستيكولم باو سول من كوكالا وتوكو ألا لا أنا بمولم على سول نيل كنتي لكن سنك يتل ميرو لموتي إلى فهمو مود فناتي بر حسن البصري أن قطادة أن مونيولو يتل كسول نيل سليمان يكنتي لنو كنتو suwol ñille ay kannate sababu min kan wolem ko altaken dan la kotake ngañinam mario fen korola walla salwatu si sawun kunna no ko kam man satalla ko editu malamen orida alayhi ye ñarandirke suleiman ye walla tandirke suleimanu la bil asi wala randewna as-safinatul jiyad subarewol mil yalon ko ye ye mammano bake suwol ñele yi parenda kam male ko as-safinatul jiyad wala suwol mila yi nikindi tulung nale yi nikindi ñarandiro lale yi nikindi makang nale wala as-safinatu suwol mila ko al jiyad yi nikindi ning borim nale yi nikindi nim ma ñalale ani ñarandiro lale fa qala suleiman ko inni ntade ahbabtu ngakano ndiroke hubbal khairi ning kano kayro kanola de ngakanudu ke kayro kanola wala sul ñilla ñarandiroto sul ñilla tulindiroto an dikri rabbi ka tambindi mario finkorola de mario finkorola de wala ko ñinole ñinatale tumo men nambe eko musabbibul asbab sul ñilla ñinandi wala finkorola walakin suleiman akata ni ko yata num bak fatafika anata mosirike wala anata minin sul ñilla de masahan nim mosirla fatafika anata minin sul ñilla masahan abi musikan abi balol musikan bi suki ni sewnula wala anaki ani kaunto je nak lonal fasata ni wali la ko nga fa nyamen abdullah ibn abbas nan mujahid idul ko ay sul musila dam madron
ala kano kamma anin bal famen dundala mujahid nin ko tala ni moñol itul ko ay sulñil kan na tele ko fatafe ka masan ala miniminin sulñil la bisuki masahan ning italia fasar ning wala ki kannate ning murubala ke suful kuntun kuntun ka ke sadati muli adomo alo jamano kono wala kade fatanna li suleiman man satalla ko suleiman nga jarabi wala kade fatanna nga jarabi reke suleiman lalde nga suleiman jarabi wal kayna nga kedeke ala kursihi ala la resu tala siranto jasadan fateola mo fasirin dol ko wollem ala ya jarabi ni seytano la men sitala siran kan kala man sakunda mamandi kala man sakunda nyi jarajaranda bulu kala man sakunda nyi ka kolya dundi je thumma wakola ana suleiman nada fan say alakan qala akom rabbi mari aghfir li kafaro kenye wa habli mulkan yeddiri kenya man sayala men la yambagi li ahadin mo korenda sutola min ba'di nte kolala jonnima sallallahu alaihi wasallam ko nabi sallallahu kan sutola seytano nata pour kam batandi nata ala dani alay sembo dinna nga muta domandin ko mbasitela nun akon signola nin pilar bala pour sama simba bala so mandala dinnon sikara tunwala nata mira mbadi mala duwala nata bula atata innaka ako ite man satallade antal wahhabu itelamu tubi mutalabati kaboyla jon la miste kultu woto ko man sayadi na men moko de ta sifa so donde ko lala fasakharna nga sonandiri ki ade sulemani lahu ade suleman arriha fonyola iko natara suleman ay sulnyil kan natele nak hadiso sikeno wo fasaroti damen kila ko sallallahu alaihi wasallam biduin koye innaka la tada'u shay'an ittiqa Allah ta'ala illa a'ataka Allah azza wa jalla khayran minhu ite kule tula ala nya salanga yake na yoko kunni min tuje ala sina kayra di la min fisa tawde iko suleiman yesul nyil kannati pour wi kana duwane ala tema ko take ila ko kana nyaabu fay nyina ala to finkona wala fosal watu sama kunna wokola ala nada fonyo di ala sa me ala wala fisa da sul ni dampanti iko sul nyila dampan so tala nun ala nada fonyo di suleiman la me ala ka tindino walakin nako fasakharna nga kulur kay fasakharna nga sonandire kay fasakharna nga kayandire kay lahu ada suleimani arriha fonyola tajri men kabari bi amrihi ata suleiman la kanto roha sono ya kono haythu dinkira men asab adiyara suleimani suleiman lafta fonyo ya samba dawuda iko fonyo nyinka samba wulara kilinka mun ko kari bumburum so man da tamo ka mun ko kartamo fana ko wato jam fata wato barakata wala nyama nak wa shayatina anin shaytan wala fana melalon ko kulla banna in lor la balu waga wasi anin new na balu lor la nyil ka bon sifal bele lo ay ka kalera bal dadaye ka joron dadaye fon fem men suleman lafta ya dadaye tun kan der la balle muyti ka darul kay ka lorul kay bun jambalu la waga wasi new na balu wol fanan kan new fankas bal duma ka lulu wol bonday ja anin day monolu ka la fala masakunda la sembokan wa akharina anin dol fanan bije mel mu wotanolde muqarranina iko wol mutarin fil asfadi nin cenol le kono kantum wol rebelol le muytinum seytan rebelol le mel criminaliyata i balanta ala yamaru la wakala ay wol mutanin ke ceno ke la ke ne jolol ke la anin kulum bambalu ke muta yitara mutara bulu ko prison criminal balka muta nyame masatalla ko hada ata'una nyim menjiten nyim munna sorolti de kadite suleiman la de woto ko famnun a jibe baki la nyame a dépense adiyati suleiman e nyame aw amsik famnun a tubulu dépense nyin aw amsik walla ya dépensi bigayri hisabin a konti butano sabo kamma wala ala nadiyate ya dépensi nadiyate ya muti bulu bari ala te i konti bola nafulu nyin tamande nyala ngani masakunda nyin fisamante ya men bedila wala mun ta fole ye bakala nyami adiyate nyama ko nyama kanto ala ya so teluna le o to ko ala ba manta ben ale ala dépense nyin ke nyato wala kana ala kay ko famnun aw amsik bigayri hisabin konti butano sabo kamma wadhukur imira wadhukur finkoroke abdana na jona kodo ayuba min kida ayubu tede ede to malamen nada rabbahu amari kili anni kode ayina fa mari ko anni mari masani shaytanu shaytanu yemmale anni ndede mari masani shaytanu yemmale bin nusubin nin ni kuyala bin nusubin nin balajatu la manturula wa adhabin anin yankankato wa adhabin anin koleyame yalon ko akata nyajarabi bati de iko nusub ni wala mbala jato la dimu nyinti azabin wala mo ala fo ala dimbayal anala nafulula man toro ya ma sasa ya ma men tara sanyi tannin sai abe bata kono num baki sasa ya ma sanyi tannin sai abe bataring ala no monyo wala tartanu aka ama koy do mo rikulto iko muso nyin tartanu katala bale matino iko muso nyin tartanu katala balem
aka fintinu kata do ko ke moliye ka molla dulal fita ka nosiya ke moliye ni ajo asna ya ay suleiman mako yala ko muso nyin atomunu rahmata bintu yusuf as-sadiq ko wala muso nyin tutinu muso nyin sabar la balem mati kata la balem aya famuta alota kema fasanu baki bare wonya nyin iko nabila ayub a sekata muso nyin nale dul ko muso yi kuma le fo me ya kam fandi akon nin kende atambe busala la kali alala dul ko asubi a sikata le muso nyin akata ko do nyin bondi min tole wo kam mala ay muso nyin tumi jenola ako na kende ata ba busala busanya da kemela mina dun ka wodi amole kono masatalla ko wodi ko abdana na jona ko mo fo min keta imira na jona ko to min keta ayubati ayub min keta ayubati idtumala men nada ay lengar ke rabbahu amarila anni ka fonte de masaniya ayemma seytano yemma binusubin nin mantorula binusubin nin nikuyala binusubin nin koleyala wa adabin ani yankan kado wa adabin ani mantoro nasota fon foti bela oro kod man satalla ba jara kan wati men ala yamaru diala ka fay ko iko abalo bele sasa sor fana man ke asunno mona ne wonti akala to fin ko wala ala dimbayal bele boato anala moñolu iko na man ke mofula dammati o mofulol kono iko kilewne ne ko wa moño ko waskeno nyin ay ala la soki wo kam ala nata nyin lakan iko biri yo ko mo futandi ayub ma ko iko wallahi nena man son kala fala tara son kola fodoro sita kafara ke kata ala dani pour asiyam fay do kilin kana misti ko fala kuma kan kon ala la jonkende balam kana jarabu da malam num min asabarta kan nunde masatalla kay ko urkud li parke banko birijile ka banko la biriji ka ni sewna de urkud walam idrib banko lipa birijile ka ni isewna isew dampu banko bala bang ni o ke doron dala nyaabe fintela je jiyo be fintela sai nin jiyo nyi fintela sai ku dola ike e min dola iko ay ku menna waya baljaatu bantale kende yandi ngamira na alfa fulul miliyalon ikana sor safi mo le min ke kuala ya la selu bundi nyin ayoleto nabila ayub ala ya yamari wala kabira ya sen lipanum banko bala jeo findita je ayeku wala waya bala jato bele kendendi anata ala nata fay bo to bang anata fay dinkira do fana lipa iko kabira yo fana lipa je do finda memme sumiyaring ala kay min wala kabira min wala waya bala jato kono to bele kendendi ala sasa kende tan wala nyam man satalla moriya kendo mumila anabe mulla moriya ni woli wala moriya abebota ala lebul subhanahu wa ta'ala hana seytanu la moriya jalambatula la moriya wala bota seytanu bulu dron korte la korte ya hana fana nak abebota ala le bulu ala la jarabolem doron bari alondo nyin ala ya fo mulile ko kafiriya le mo kana barala hana ala la jarabolem doron walakin ko ma unzila ala al malakin bi babila harut wa marut wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur woto ko mobe muslimol be situbi jam fa kortewla nim mo mon nimbe moriya kala alquran o kara yemul jaraji alquran o kara ye muslimiya ma koy je wala mo moriyate min anabe mul baluta wala kan bari mo kana korte ka fu nyoma e ka muslimul torala e ka mul nyal mandiala e ka mul labadiyal kuntuala onak ma sibole min alama bitan kan lala man satalla ko hada nyi manjiten kabra ka yisi lipa banko bala oro ko banko lipa bari jele kan yisi wona de hada nyi manjiten mukhtasalun nyimmu bala kuranati iku nyin jiola min ka fendi ite dawud bari du nyin jido o be sumiyare ne o sharabun min tale modi fana isi min wala fana o be kenden la baki wa habina lahu ngadiri kate da ate ayuba ye ahlahu ala dimbayalula ahlahu ala dimbayalla wa mislahum ani wonyo kon ma'ahum wa fi wala nga dimbayal sayndama nata wonyo kon fana sayndi ma de yalo jarabi balam modul dimbayal wulule bari la dimbayal mi nafano dul la dimbayal dunta duniya la imeji kotake dul la dimbayal man soy mano man soy moy la kotake bari kabrin nyi jarabu buta kan dron ala ko wa wahabna lahu ahlahu ngala dimbayal diyala wa mislahum ani wonyo kon ka wonyo kon sifas do fana diyala ma'ahum wal fi rahmatan ka kene moti wa dhikr wa rahmatan ka kene moti minna ka bonde masatala la ne moto wa dhikra an fi samanteya li ulil albab hakili kesa dunkewli de anin finkoro anin kawando hakili kesa dunkewli iko kabrin ala ya yamare abi ay ku jiyo nyinna jarata wati minna man satallahi sano le jinda kan nan sani kesul sano ka jiya kan nan akara dindi ka bamuta sano ka juruma kono pour ka kay na floti walakin na hadiso kono kila nyimma ya fu bukhari kono bukhari la firaro to imam bukhari la firaro to rahmatullahi alayhi jonima ko sallallahu alaihi wasallam ako fanadahu rabbuhu azza wa jalla ya ayyuba alam akun aganaytuka amma tara ko ayyuba ya jabi qala alayhi salatu wassalam bala ya rabbi walakin la gina bi an barakatika kafin mari to nyalam man satalla ya len kayte daud ete ayuba muna
fay may banna yandi banka bon nasoro to komi nyaabaji kan nyamin amma tara koy baji kan nyamin akay ko hankay mari bari dum soto tente yana man kila barakoti wulan ko soto abga mo nafani barakoti je alama ala intel ay barako kentel vela ko to bari momon nimbe soto nyinenna me cholo ndolem bang dino lo ndolem bang doctorial ndolem bang ko kunde nafulu lembang isa nyinin den telewona de ha ala sala barako kiji man sa talana ta ya mar ka fay ko wokhus bi yedika mutarke ite ibro lalete ayuba dek sang nillo sitola dik san nin ñonko len sitola dik san nin doko sitola de même doko siti tan e kemeti kantum e ko ala musula hidi kaba busala busanya da kemede la wakam ma kabeda na kende ya animi sa talo ko mo fola wa tra kaliyo kele already animi sa talo ko mo fola kanto anada jere ko nyum musu kende balati nyin aman ku ke men kasiyata bari nga kaliyo ke alala ando ala ya mara kana la kaliyo bondi oto ala na ta kul sonande abul sai inam na busu ila muso busa busanya da keme ba man tora la sai bisa mesen keme kafu nyoma doron yelli par kelin kala doron aka woyi wasare tak ha wo kanyantale ala le muso nandir la tala jonna don wa may takillahi ja'al lahu makhraja wa kuz bi yadika mutarki bulu la ite dawo taro ke bang dik sang nyonko len dunola memu nyonko len kemeti fadrib bihi isi busarke kabo nyonko len dunola muso nyinna muso nyin ngafa tafsir lalko ato munu rahmata binti yusuf as-sadiq wala tahnath kanila kal yoboyndi ite ayub kandu itale kalinu oto ko nyinku mo nga fay nyama timmande o nyama masatala ko innantolde wajadnahu ngate ayuba tara sabiran akira sabar la balati masibo mim lata kanun sanjitan nen sayabe kuranding ni'mal abdu akon na joni matale ni'mal abdu hey jong fala men matati ayuba idnahu ati ayuba de awabun fan say la balem awabun ala la yamaru no manalem awabun tubilalem ka sayi ka famurundi ala kande wadhkur abdana wadhkur ibadana imira ban na jon la koto finkoroke na jon la koto jonkendol to ibrahima khalilur rahman min kita ibrahim tan ala dimbayal wo ishaqa ishaqa wa yaquba ani yaquba nyilbe mu ibrahim la dimbayalati wa yaquba ani yaquba kanto ibrahim atale ishaqa wulu ishaqa yaquba wulu yaquba yusuf wulu num kisoni nemu be mu milabe wa ishaqa ani ishaqa wa yaquba ani yaquba ulil aidi sambuti balle muy biti alabato to wal absari andum faham la balle muyti dino la sariyan jero to la jeri silo fanuta num baki ha inna akhlasnahum ndalle kalsandinum ndalle tombonnu bi khalisatin nin kalsaro tombondo dirola dhikra dari nin kordala finkoroto wala lakira la finkoroti ha nge tombon lakira kordala finkorole yola fisayandi aduniyati de wa innahum anduital laminal mustafain ibenna tombon jonle kono al akhyar min talle tombon kabo tombon diroto ke so kandu anin fisamante ani anabi moyanin makamuna wa dhkur ismaila finkoro ke ismaila fanala koto wal yasa anin al yasa wa dhal kifl anin dhal kifl nyilbe mo anabi mo letunu wa kullun andu nyil mumela min al akhyar ibebe alal jonkendole kono min alal yi tombon ke so fisamante ana hada nyim menjete dhikrun nyimu finkoro leti wa inna lil muttaqina nyimu finkorol ti kawandolem de wa inna lil muttaqina andabe ala nyasala naliye la husna ma'abin murudula kendo de wala mu arjanoti de jannati be arjanole ma adinin memo adino gadinoti de mufattahatan abe yelarin lahum italiyeh al abwabu abundalu arjano nyim bundal be yelliye jonkendol mumila be ye muttaqina ibe non ko mari muttaqina ibe semmerin sirambalu kan fiha arjano nyin kono de fiha arjano nyin kono yaduuna eka kilirke fiha arjano nyin kono bi fakihatin yiridu mumilala kathiratin min bisiyarin wa sharabin anim min fendimal mumila be wa indahum andu abitel fi qasiratu tarfi feler nyakati sudun ko musul to melalo ke nyalo ke mañol damal kay bugaki ko ten kanude andu buka suñaro ke futu kono fanade kata kuriya ke bantat atrabun flamalde musu kendol melalo ko feler nyakati sudun lam andum flamal lam man satalla ko hada nyi meñite ma nyinem fonti men tuaduna yemillahi li yawmil hisab konti boluna ko wala de nganyine lahidi konti bolunge mo kendol mumel konti boluna mo kendol beye inna hadha nyimenjite la rizquna na jonam na harjolam inna hadha nyimenjite la rizquna na harjolam ma lahu amantara harjawni na koto min nafadin nase bang harjawni mbaka kuntu abgaba harjawni mbaka kuntu mumek ataun gairu majuzin ataun gairu majuzin komi aya ko tefana ko lahum ajrun gairu mamnun jola men abuga kuntu bake walakin nan jam fana ko ma lahu amantara joni na koto min nafadi nasa kuntu walla nasa bang hadha ni menyite wa inna lil tawgina wala mo abil liman yamun nyelle
wa inna lil tawagina abe lanatami mole mokurum balu kanto mokin lay mona fole husna ma'ab jang mokurun nak ako la sharra ma'abin wa inna lil tawagina abe lanatami mole mokurun la sharra ma'abin murudula jawode wolem jahannama dimbati jahannama be jahannama dimbalama yaslawnaha ibe dunna jede fa bi'asa ajawiyata al mihad kake sabatu dinkirati de faduku hadha nyimmin jide atal kafirulu falyadhuquhu woto ala yankangato ne hamimun kando yankankato min alanda sitale ala kando tamita nani yolale wa gassakun iko gassaku wala mzam hariroti sumiya men landa sitale fanan alo fanan nene atal jahannama diwnu dol ka fasaru fiyoni yedoti wa akharu anin do koten min shaqlihi kabunyi yankankato nono to yankankato nyin sifato azwajun law nono lemuy beti yankankato sifa lem atal jahannama din ka foliye hada nyimmin jiden fawjun jamalem muktahimun melbe dunna jahannama dimba kono ma'akum atal kafiri folulu fe la marhaban bihim bendundirte ye ka foy ko al bismillah wala ke bunya wote bunyate ye bunya bendundirote ye innahum ital balanalu salu nar ibe dunna dimba kono le qalu inata fo kuma inata fo ye ko jumalle diam tay wala mo mantu laban nyande kanto mantu folulu kafiri folulu ala diam tawul lejan sain kafiri laban nyil bina diam tay diam kay sain qalu iko wala akhirul umma min al kafirin iko bal antum bari atal kafirulu la marhaban bikum kafir ndun labi diam kan wala kafir laban labi diam kan kafir ke bale sain kafir ndun be diam kan kafir bale kan don kafir balu ala ko lay ko jam hada nyi men yitem fawjun jamalam wala ma be kafir ndun lama moktahimun mel be dunna ma'akum alfi al yamel filindi be dunna alfi le jahannama dimba kono la marhaban bikum bennudiri buña bennudirirote de la marhaban bihim buña bennudirirote innahum ital salu nari ibe dunna dimba kono de qalu iko jumal diyam ta sayin kafir ndewnu milalon ko kafir bali filinde balantum bari wokumutu je atal kafir kebal la marhaban bikum buña bantan la marhaban bikum buña bennundirote alfanaye jande antum atol qaddamtumuhu atalle ndel si lana ñi yankankaro kono atalle yankankaro ñin sintel ma atalle en fotandi yankankaro ñimma fa bi'asa ajawiyata alqarar jiyadulade ha fa bi'asa ajawiyata alqarar ila murudula ila sabatidulade qalu iko kafirin nun ko rabbana mari man qaddama lana men yentel si ñimma sibo kono hada man qaddama lana men sindirke lana ntelma hada ñi yankankato la de faziduhu amari lafa azaba yankankato la dafan ka yankankato sidula fala lafa kan ka yankankato ñin ka kay sidula falati ka lafa ye ka ñokon lafa kan kotake finnare dimba kono de wa qalu ila kafir kibal ila kafir kibal fana ko malana kafirol binadiyam kan say wa qalu iko malana munake dan talla la nara muka jedi ke rijalan mawlula kunna ntartanu na'udduhum ke konti min al asrari mo lamfurun kono min al asrari mo doyarun kono min al asrari mo kurun kono wallam fuqaraul min yalan ko itatanu ko mi bilal ana munyul amari bun yasir nyul be nyami ani munyulu e ko munaka nam mantarul jikan jahannama dimba ko ne ko abu jahli na munyul la diamul le moti kabri yo fa nak e ko attakhadnahum fadu ngani molu mutanum dunya kono sekhriyan jela fennetenum sekhriyan to nyeri fennetenum sekhriyan tulum fennetenum am zakat fadu sawunta le ntel le nyameje am zakat fa sawunta anhum itolma al absaru nyalla jerul fadu ntel le be nyel to kan dunya kono bang fon nyalla sawunta le bari fana be dimba kono janne bari ibi fanne doya kan doron inna hadha nyimmen jiten la hakkun man satalla ko nyimuto nyalate de takhasumu min keta sonkoti takhasumu nyosaboti ahli nari jahannama diwla diamoto kol mamada faye innama ana ntade mundirun ntemu innama ana ntema nke femfentina manke mundirun masala nder lati mundirun kawander la mundirun kilariya moti men yalon ko akidale masala nder lati wa ma min ilahin andum man sawu man sale man soto illa allah fana manke man satalla lammat alwahidu atalemu man sakilunti alqahharu sembuti ba me yalon ko mobuga ha yala sembo kalila mota la sembo kalila no fana nak rabbus samawati atelem sam farawru lu marewti wala arda nim banko wama nim famu mela bainahuma min besan nim banko tema de al azizu atelem man sa sembuti bati al gaffaru sembuti wala mati kan do aka kafiru la aka kafiri bal halaki de al gaffaru kafar la balem
مولي من يالون يفن سياتي من ستلام كان راك ينفي الى جنب الله ولكن ناكو ليؤدب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما سوره الاحزاب لا بندرا ما فن من ستلا ko kol mama da fa yahuwa nyi menjite naba on nyi mo kibarol te naba on nyi alquran on nyi menjite naba on nyi mo kibar balete de azimun min mo kibar bati de ha nyi mo kibarol te min kibar balem antum atal balanna anhu kabo kibaro nyento muriduna alkal kola diala alka fanyandi ma kana liya amantarante min ilmin londoto kabo londoto bil mala'il ala kabo malaika kafulutu santo de mala id tumala men yaqtasimuna tumo men ibe nyoso solanu id tumala men yaqtasimuna ibe kacakan id tumala men yaqtasimuna ibe nyosa bola diamolu to nun adama dun la koluto wala kolto medal ko kaca wala la sanfatul to in yuha ilayya fenne buka jinte kan namanke illa annama ana nadirun fanamanke ko nteden temmu masala nder lalati mubinu me yalon ko abelankine mari mbake ala ko markan ka futalma ko ala yaya marala nyamende وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى إذ تملامن قال أكو إكو إذ تملامن من ستلاكو إذ تملامن قال من ستلاكو ربك إماري إذ تملامن قال أكو ربك إماري للملائكة الملائكة ليه إني أنت من ستلادي خالكم بدير كلا بدار كلا بشرا فتولا iko malaikol la yahtasimuna min kila kafo jan sallallahu alaihi wasallam abe malaikol ning ala la kibaro le makabirin ala kibari adama la khalifa yala ani la mirul wali tala num kuma suratul bakara yana tan nyame itu malamenna qala rabbuk imariko lil malaikati malaikoli inni ndade khalikum midar kala basharan fatewla min tinin kabo proporoto faidatu malamenna nintu malamenna faida nintu malamenna sawaituhu ngadanya kafundi nyoma ونفخت فيه غفيرك اتي فاتيو نين كونو من روحي كابون نيوتو غامن دادي يالون ادama ni ngafo namoto nakorda fo koto mobile korda be chokri bala jaato la hani ni alago fana min ruhi akoto mum menti wala nanniyo wala mo nganniyo men da nga fe ate adam bala jaato kono faqaulahu alse boy ate adama ye sajidina sujudo kono de atel malaikol de fasajada al malaikatu malaikol nata sujudo ke alalo yamaro kan kulluhum bunya sujudo imumela ajma'una imumela de illa iblis na manke iblisati memunu azazil tide ate alabatole ke jinula ma jatoti bari ala yablande malaka kaful kono de alabatole wasabu num illa iblis fana manke iblis no astakbara abalantanu wa kana atarta min al kafirina kafirul kono de wa kana atarta min al kafirina kafirul kono ate iblisa qala man satallaka ya iblis ayta iblisu ma manaka muneketela an munamu ila nyun ko roti an tasjuda iman son ka sujudu lima fawe khalaqtu ngamen da bi yadayya mbulula nte man satalla astakbarra fa be fanna wara la ba ite iblisa am kunta fadu ite tarraba min al alina mol mel be ko tarim bage foytele warta na yamaroti bang ite iblisa munaka ne ke fa warna yamaroti qala iblis ko ananta de mari khairun dara fisata minhu kabateto khalaqtani yenda min narin kabu dimbaleto khalaqtahu yatada min tinin kabu purpuruleto qala man satalla fakhruj wa finti minha ka bonna nyin samfato nemul an man sayajin kono bunyani place o me ngabe dila finta kono finti nyin samfato kono fa inna kayta iblisa de rajimun ikra bay fenti de fa inna kayta iblisa rajimun ikra bay fenti wa inna alayka an abita iblisa lanati na yankankato ila yawmiddin fajannin konti boluna qala ati iblis fanako rabbi woto mari fa andirni nsima yandi fa andirni balundi ila yawmi yub'asuna fajannin konti boluna qala man satallako fa innaka ite iblis betata minal mundarina simalu kono minal mundarina balulalu kono ila yawmi foka jannin lunkan al waqti mem watuti al ma'lum mem belondi wolen konti bolundi qala iblis ko fa bi izzatika min kalla ite man satalla kallanki yala fa bi izzatika min kalla la sembola fa bi izzatika min kalla la kallanki yala fa bi izzatika min kalla la man sa sembona bunyal la ugwiyannahum mbeni molu filindilale adama la dimbayalu ajma'in imumela illa ibadaka fanam kela jonti minhum kabaytal kon al mukhlasin melkal sate qala man satallako fal haqqu to nyaman so la mundeti de wal haqqa andun to nyakuma kan akul ngole fanam fo jande la amla anna atabayla mef jahannama mef fandir kala jahannama dimbalad min nga kabayta iblisato wa mimman tabi'aka anin kabo moto meliye noma minhum kabo adama dun jinolu to ajma ina imumela kol muhammada fayeko ma as'alukum hay mal kanende atal makan kolu alayhi kabo nyin kelariya futan doto almah min ajrin hani jokilin nade mal kanen jola
annu mal kanin jola naka wando nin karandiro fanato wama ana annun manke min al mutakallifina al mutakallif wala momin ka ko den walla ka fanke amanke fenti manke moti me yalon ka fanne ke anabe moti bara manke anabe moti kumo ko to moti walla manke moti men nga fani ala ta ka ala ala manke wuti wama ana annunta manke min al mutakallifina men si fani ala ala wama ana manke min al mutakallifina men ka kuma kan nember ka ala ala wama ana andum manke min al mutakallifina men ka fanke kilariya moti ko mirza gulam ahmed be nyame bare nte manke o sifati wama ana annunta manke min al mutakallifina men ka fanke fenti amanke menti nte mu kilariya moleti en huwa ñim man jita ñin qur'an o ñim manke fen fentide illa dhikrun fana manke kawandude ammati de in huwa ñim manke fen fendi illa dhikrun fana manke kawandoti illa dhikrun fana manke hakkille bulandiroti de lil alamin da fan mumela be ye jinol ni adama nuntu de wala ta'lamunna andum albina lon nale naba'ahu akibaru ba'da hinin sayako lala ko qatada ya banke nyami ba'da hinin wati ko lala mufassirinol ko ba'da hinin akoto sikeno ko dol wol balon na watila kantum mo kendul kana kawandulum iga kibaro lon ni tubita bari mo ko wol bugalon no fani ni fata to mo yankan kato boyde kan wala kan qatada ay fasaro ke ba'da hinin saya ko lala albina lon nale wala ba'da hinin wati nin ko lala albina lon nale nin wato men masitalla ko makanata wala ta'lamunna albina lon nale naba'ahu akibaro nyin ba'da hinin wati ko lala de nin wati batala wati nin ko lala albina lon nale أو بعد حين ولا سيقول كوكا تادا فنيامين رحمة الله تعالى عليه صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم ونحن على ما قال خالقنا ورازقنا ومولانا الكريم من الشاهدين